cómo son las cosas, que de casualidad un día en el celular de mi prima vi el nombre Zuleme y al principio me pareció un poco gracioso y un nombre un poco extraño y la verdad me llamó un poco la atención y decidí marcar a ese número y resulta que me contestan, pero de otro número, del celular de su papá, si no estoy mal. Y yo le contesté de un teléfono que no era mío. Y enseguida él me mandó mensaje y fue ella que me dijo quién era y de ella nos empezamos a llevar y pues ya me di cuenta que era él al que tanto veía cruzar por mi casa. Pues con el tiempo ya nos fuimos conociendo un poco. La conocí en el Cuba y tiempo después supe quién es. Vive cerca de mi casa y no tenía idea de quién era. En los descansos platicábamos y de ella empezó nuestra amistad. Él me pidió que sea su novia cuando estábamos en mi casa. Fui a verla a su casa, en ese entonces tenía una tienda y ahí me pasé la mañana platicando y solo estaba dando vueltas y no buscaba cómo decirle, no buscaba cómo decirle que quiero que sea mi novia. Me sorprendió un poco, pero pues a la vez me alegró mucho y fue ahí donde inició esta relación hace ya casi 8 años. Imagínate que la respuesta fue sí, fue exactamente un 20 de octubre, ya son 8 años próximamente. Fue así como le pedí que sea mi novia. Ella significa, es mi todo, la amo y sinceramente ya no puedo imaginar la vida sin ella. Imagínate, Zulemi, 8 años de noviazgo, creo que no muchos llegan a eso. Para ser sincero, no creí que fuéramos a durar tantos años. Hemos sido amigos, novios, prometidos y ahora vamos a casarnos. Ya no seremos tú y yo, seremos nosotros. No tienes idea de cuánto me ha emocionado este momento. No tienes idea de cuánto te amo. Héctor, me siento muy ilusionada y muy emocionada por esta nueva etapa que vamos a vivir juntos, ahora como matrimonio. Le doy gracias a Dios por haberme traído a mi vida a un hombre tan maravilloso. Estoy muy orgullosa de tenerte a ti como mi novio, como mi esposo, como mi amigo, como mi compañero de trabajo. Estoy muy orgullosa de ti, Héctor. Te amo, Héctor, te amo demasiado. Estaremos juntos por siempre, te lo prometo, te amo inmensamente y me haces increíblemente feliz, te amo, Zulemi.